11 ашықәса анҵәамҭаз Урыстәыла апрезидент Дмитри Анатоли-иԥа Медведев иҭижьыз ауказ иахьоуп иансанаршьа, Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Виачеслав Семион-иԥа Григориев иахьа исанашьеит убри аҳамҭа ду. Уигьы даара акрызҵазкуа усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сзы мацара акәӡам, аколлектив азыҳәангьы даара иҳараку акоуп, ҳажәлар рзыҳәангьы даара акраанагоит ҳәа абас сгәы иаанагоит. Даара инеиҵыху агастрольтә мҩаду ҳаман, мызкы аҩныҵҟа 20 концерт мҩаԥаагеит. Даара имариамыз амҩагь ҳанын, иашаз даара ахара мҩақәа ҳаман, аха имҩаԥаагаз агастрольқәа даара алҵшәа ду аманы, даара аԥшӡара аманы убыс имҩаԥаагеит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа ирылшоз, рхы иамеигӡакәа, амҩа ишанызгьы, 200, 300, 400 километр ҟаҵаны, аконцерт ҟаҵаны ҳаныгьежьуаз, даара убыс амшқәа рацәан. Исҳәарц исҭаху, ҳара абри ахақәиҭра ҳанҳауа ашьҭахь, абри аҩызатә гастроль мҩа даара аҭакԥхықәра змаз, аполитикатә иҵауланы, даара измаз абас гастрольуп ҳәа сгәы иаанагоит. Уара узы Урыстәыла ҳәа убыс ажәа, алозунг дуқәа нҵаны, Урыстәыла абриаҟара ҳара иҳадгыланы ахақәиҭра ҳзаазгаз ажәлар, Урыстәыла жәлари реиҳабырагьы нарыдкыланы иҭабуп ҳәа абас ажәақәа сҳәон ажәа ансырҭоз аамҭазы ҳәа. Иахьа инҳарҵәоит аабатәи ҳақәгылара, абас гәырӷьара дуны ҳашьцәеи ҳареи, ҳҩызцәеи ҳареи ҳахьеибабо Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿ. Я искренне благодарен, во-первых, за нашу вот встречу вместе с вами здесь, в парламенте Чеченской Республики. Я, конечно, огромное желание уже давно имел приехать со своим творческим коллективом в братскую Чеченскую Республику, что и свершилось. Я просто в восторге от того увиденного, заехав, приехав в эту замечательную братскую республику, какие тут видоизменения, насколько всё красиво, красочно. Жәлар артист Кандид Ҭарба.